Phasalni simi chengsajakha haste Bidhan Sabha ni 2024-25 bisini budget session. Asalni budget paimani yagulo kaisa kokthum panda khwlaikha hasteni rangchak montri Pranojit Singh Haroi. Bo sakha, hasteni hukbar khwlainai rokni simi chengsawi ST, OBC, minority, sebok khwlainai tei pension manai joto lukurokni kokno uansugwino asalni budget sakhlaijakha. Taklaini budget o hukbar khwlainai rokni hamkraini bagwi 1721 crore 94 lakh rang approve khlaijakha. Aroni bisingo Salthang Tripura tei Salgra Tripurani Jubrajnogoro khongnwi hukbar bwkhaste swnamjaknai. Aboni logeo hasteni dal bidal thaibo kaisar kwtal Agriculture Development Research Center bo swnamjaknai. Abono karwibo kaibrwi Fisheries Knowledge Center swnamjaknai, kaisa Fish Awareness Center, lebu hai chamung bwthai dal bidalni khum tei moi kwthwngni Excellence Center bo swnamjaknai. Taklai bisio rwngtang bedekni bagwi 5508 crore 63 lakh approve khlaijakha. Aroni bisingo hasteni 21 madhyamik level ni rwngnogo kwtal bhavan swnamjaknai. Hasteni ST rwngsrwngnai rokno waisa waisa khlaiwi 1 lakh rang bo rwjaknai. O budget o sakhamni bagwi 1726 crore 23 lakh approve khlaijakha. A rang baino AGMC tei GB sakhamnogo 200 bed multi-care health unit swnamjaknai. Abono karwibo 76 crore 75 lakh rang swbaiwi hasteni Tiprajwk swrwngnaijwk songni bagwi 11 tei Tiprasa rwngsrwngnai rokni bagwi 10 hostel swnamjaknai. Bwrwi tei cherai rokni sakhamni kokno uansugwino 7 crore 51 lakh rang swbaiwi hasteni kwbangma thaio 85 pink toilet bo swnamjaknai. কৃষি সেক্টর দেশের বা রাজ্যের অধিকাংশ মানুষ এই সেক্টরের সঙ্গে জড়িত। গত বছর আমরা অন্যান্য বছরের তুলনায় কৃষি সেক্টরে যথেষ্টভাবে আমরা গুরুত্ব দিয়ে আমরা বাজেটের প্রবিধান রেখেছিলাম। এবছর আমরা কৃষি সেক্টরকে যে 1721 কোটি 94 লক্ষ টাকারও বেশি বরাদ্দ করা হয়েছে, যা নাকি 2023-24 সালের বাজেটে বরাদ্দ থেকে 19.88% বেশি। তো সুতরাং স্বাভাবিকভাবেই এটাকে শক্তিশালী করলে এ রাজ্যের অধিকাংশ মানুষ তাদের অর্থনৈতিক অবস্থা, তাদের রোজগার বৃদ্ধি পাবে। তো সরকার এই লক্ষ্য রেখেই এগ্রিকালচার সেক্টরকে গুরুত্ব দিয়েছে এবং সে সঙ্গে শিক্ষা খাতে, কারণ শিক্ষা এটা অত্যধিক প্রয়োজন। কোনো জাতি, কোনো রাজ্য যদি তাদেরকে যদি শক্তিশালী হতে হয়, তাদের যদি মানে নিজেদের যদি বৃদ্ধি করতে হয়, সেখানে শিক্ষা বাদ দিয়ে হবে না। বছর বছর সেই শিক্ষাকে তো রাজ্যে আমরা বৃদ্ধি করার, গতবারও করেছি আমরা, এই বছরও যেখানে 5508 কোটি টাকারও বেশি বরাদ্দ করা হয়েছে। 2023-24 সালের বাজেট বরাদ্দ থেকে 11.54% যেখানে বৃদ্ধি করা হয়েছে। 2024-25 bisini budget o hasteni Tiprasa dophani lukurokni hamkraini bagwi 698 crore 68 lakh rang approve khlaijakha. O rang direct no TTAADC no rohorjaknai haste haphangni bwkhaktwi. Bureau Report, Kokkhorang.